anali anyamata amphamvu amiti ikulu ngati watermelon. Let's watch the video. Let's watch the video. Just a minute. Inu antu amene mukonera nsonkhano upakanema mudziafusa chinthu china chimene chatsala chimene akufuna kupanga mdziko muno ndi chani? TPP oye! Mchaka cha 2020 Professor ali pampando fertilizer anali 18,000 kwacha. Lero fertilizer ndi 110 muzaka 4. Kodi afuna mufikise pati? Ndedu kunena kuti achakwera ngati mufuna kuti fertilizer afike pa 400 muneneretu mufikise pa 400 mupange design kubwere professor akonze mavuto amenewo. TPP oye! Mukuiona sanjai? Mukumona fibi? Chitiri. Upana penpiri mwaona? Kodi uku asimai mwaona? Masawe takonzeka. Ndiye kututa limodzi. Tuwengula kani ya Masango mwana wa John Tembo. Anabeo John Tembo ntali manja. Wabweresa machini nziko muno. Wafune kubera Masango. Sitilola iyai. TPP oye! Mulola inu! Mulola! Lachitatu Malawali yese! TPP oye! Mulola inu! Lachitatu Malawali yese amena kumfa kuwawa. Tika kumane pa community ground. Tika kona kuteki. Kama kwa mbili. Zikomo motamangi sana ni nthawi. Ndapemphe amene kunje amene ni director wa mai nchigawo chino chapakati. Tulinitsanga apatseni moni wanthu. TPP woye! Alfred Kangata woye! Honorable Chisale woye! Honorable Nziomera Ngwira woye! NGC yose woye! Region yose woye! Ine sindikutayira ni nthawi. Bwana Vice President muli pano. Azimai yawa musaone chonchi akugona njinjala. Akugona njinjala azimai yawa. Komanso mkati boti akugona njinjala. Bwana akufuna nsalu. Aliyese amadziwika ndi makaka wake. TPP woye! Mwaja inu. Simunajeti. Sikuyenda, sikuyenda. Amen. Kaingalula maye. Sikuyenda, sikuyenda. Ndingalule. Ona Nsomera Ngwira. Tabwera ni moyo woye chekukaya uko. Anthu akutindikisa ino. Nsomera Ngwira, regional governor kumpoto olemekezeka. Njowe mchanya. Apita oye! Akangata oye! Bwana Nchindi zikumwenererani vakutumbikika Kangata Nchindi zikumwenererani Watata Chisale Mnyamata Mulala Chomene wakulongozeka Nyamata kuno kumalawi kweniso benpili Munyane regional governor Nchindi zikumwenererani Masko ya Chitumbuka ya Marira Benepapu. Bwana Alfred Kangata, Bwana mudziko muno tukuopsezedwa. Mudziko muno akuopseza. Koma ndimafuna linene mauawa kuti siti kudabwa nazo chifukwa kuopsezedwa sayamba ndiwawa ayi.
tilowe mu Baibulo ndiwatengera abusa achakwera mu Baibulo. Fumu hina kunali fumu imene fumu Saulo inayamba kunyenga anthu kuziyeneleza kuti iyoyo ndiyo khazikika ndi mapulani yoyendetsera mtundu wa anthu a Mulungu. Atamupatsa ufumu mundipatse bwino ndatenga abusa achakwera ndatengera ku Baibulo ndiudziwa kuti mawu amenewa tsiku lina kusapo. Koma tsopano zimene ankapanga Sauli Yehova adakwiya. Sadakwiye chabe Yehova ayi, koma chifukwa chakuti Sauli amaba ndalama za ana a Mulungu. Ana a Mulungu amasauka, ana a Mulungu analibe chakudya. Koma Yehova adakana ufumu wa Sauli. Ndufuna ndiyankhule ndinene ndiyankhule. Adaukana ufumu wa Sauli, koma kudaliko atinkenawo awo amene amalimbikitsa kuti ufumu wa Sauli ukhalebe. Anali anyamata amphamvu, amimba zawo zikuluzikulu. Anali anyamata amphamvu, amiti ikuluikulu ngati watermelon. Amene ankalimbikitsa Sauli kuti ukhale pomwepa chifukwa iwowo ankadya naye Sauli. Lero lino ndifuna ndawuze achakwera anyamata amene akukuzani kuti mupitilize upresident, akukunamizani, angofuna apitilize umadya nanu. President inuyo mwaulephera. Sauli idafika nthawi yakuti pamene amafuna ufumu adali ndi azizake amene anamuthandiza kuti akhale mfumu. Atongowina ufumu, azake wonse adamanga, azake wonse adawapha, azake wonse sadawathandiza ngakhale pang'ono. Adayamba tifetserane, sindipitaso apo iyayi, ndikupita kukakhala pasi. Mbale wanga regional governor ndikufuna nimalize. Koma tsopano chifukwa chakuti anthu amene adagwira naye ntchito ambiri a iwo adachitidwa chipongwe, adaphedwa, ena anamangidwa, ena anongwataya, osathandiza, ndi mizimu inakwiya. Inakwiya mizimu, tifetserane. Inakwiya mizimu. Baibulo limanena kuti adayamba kubwebweta usiku, ankabwebweta mizimu itakwiya. Ndiye zimene anapanga anyamata akuluakulu miti ngati watermelon. Adati mpofunika kukatenga anyamata odziwa bwino abwere adzayimbira kuti mizimu ikakwiya, adzayimbira kuti iwowa Sauli azipeza tulo kukhala ngati ku State House mizimu yakwiya. Ndaona ine kukwiya kwake kwa mizimu. Ndaona pano agula anyamata oyimba akatswiri amayimbidwe ochuluka, mizimu yakwiya. Ku State House mukamapita munene kuti Zomera anabwera
pansonkhano wa vice president Gangata wanena mawu akuti mizimu yakwiya. Profesa atapita Mutharika akubwera. Profesa atapita Mutharika akubwera kudzatsitsa feteleza, kudzatsitsa chimanga. Profesa atapita Mutharika akubwera kuti zinthu zitsike, anthu asangalale, amalawi asangalale, nonsenu musangalale chifukwa mizimu yakwiya. Vice President sir, ku State House oyimba achakulidwa aja nchifukwa chakuti wina wacha akubwebweta, wina wacha akubwebweta usiku akumabwebweta. Nde woyimba zikayimba kutsitsa mizimu basi, kutsitsa mizimu basi, kutsitsa mizimu basi, kutsitsa mizimu basi, kutsitsa mizimu basi. Woyimba ziyimba. Like, share, Malawian cameras, right.